Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 12, a neu 1 pan 12 ciang. Tua khit ciangin Jesu in amaute kiangah gentehna zangin thu a hilh hi. Mi khat in lo lai-ah lenggui kungte suan a, a kimkot ah dai a kai hi. Lenggah cil nading to a, tau 1000 a dawh khit ciangin lokhote khawhlawhsakin a gamla ah khual a zinsan hi. A lak hun a tun ciangin lenggah khawm dingin lo khawhlawhte kiangah a nasemte khat a sawl hi. Ahi hangin amaute in a nasempa man uh a, satgawpin a hawmciahsak uh hi. Khatvei a nasem dang khat a sawl kik hi. Amaute in tuapa lungtang a satliamsak khit uh ciangin a maizum theihtheih nadingin a bawl uh hi. Tua ciangin amah in nasem dang khat sawl kik leuleu a, amaute in tuapa a that uh hi. Nasem a dang tampi a sawl hangin amaute in pawlkhat satin a dangte a that uh hi. Lo neipa in a sawl theih ding a it a tapa khat a nei lai hi. A tawpna ah tua mite in ka tapa a zahtak buang ding uh hi, ci-in a tapa a paisak hi. Ahi hangin lo khawhlawhte in, hih pa a inn luah ding pa ahi hi. Hong pai un, amah that ni, a luah ding teng ei a suak pah ding hi, ci-in khat le khat a kikum uh hi. Tua ahih ciangin amah manin that uh a, lenggui lo nawlah paikhia uh hi. Tua bangin hileh lenggui lo neipa in bang a ci ding hiam? Amah hong pai-in lo khawhlawhte sugawpin that dinga, a lenggui lo midangte a pia ding hi. Note in hih Lai Siangtho sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Inn lamte in a nilkhiat uh suang pen innkiu suang bulpi a suak khin hi. Hih thu Topa bawl hi a, eite mitmuhin a lamdang hi, ci-in a gen hi. Amau in hih thugentehna tawh amaute a cih lam a theih uh ciangin amah mat nading lampi a zong uh hi. Ahi zongin amaute in mihonpite kihta uh ahih manin amah nusia uh a, amaute a paikhia uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.